Aumento de luz del 150%, recortes universitarios del 60%, aumento de gas de un 300%, 70% de inflación en 3 meses. Casi el 60% de la Argentina es pobre y los salarios docentes están por debajo de la línea de la pobreza. ¿Esta es la Argentina que queremos? Donde un vocero presidencial cobra 23 jubilaciones mínimas y los jubilados tienen que endeudarse para pagar sus medicamentos, donde se compran aviones militares usados por más de $600.000 y dicen que no hay plata para los comedores. Podrán decir lo que quieran de mí, de Lali, lo están haciendo para tapar la realidad. Pero por suerte los argentinos estamos acá, luchando y marchando. Y los que no lo ven son ustedes, Milei. Yo lucho y alzo mi voz por una nación libre, justa y soberana. Porque podré ser privilegiada, pero nunca... Как же легко все понятно. Я даже сразу не с первого раза понял, поэтому пришлось несколько раз пересматривать. Ну а к вам вопрос. Какого цвета глаза, какой чехол на телефоне, какого цвета сумка? Пишите в комментариях. Очень будет интересно. Или вы, как я, пересматриваете 2 раза.